Patro na de sakhar kha misi boira hai khe mwlak tongo. Hello, hello. Tini ni taisa vlog o. Vlog rok khaijai bal khodo. Boroi last ni chana hai mani pura bwkhra bwkhra ma leng suka. Boroi paithak sim para boroi twi kila ma nong nong bagwi nukjai to. Boroi paithak khe joto imsong mani bista rok. Nigri. Yang hagre sar kisa. Yang hagre bo boroi khudang jak mani. Bini boroi no khudang jak se boroi khudang. Tang paikhe taisa khagwi nani. Mwlangna to tabuk mo kisa. Kumun thokya, kwthwng thogo. Tabuk khe chwng tei kaisa boroi o chana bagwi thang tong, tei kaisa boroi o. Dibor khe kiring se. Tam tong khe somoso, joto tong oro. Siti satai ri chao se. Thang tong satang giling na. Kasim parani tongthok bridge. Chalo, chalo. Oh. Oh. और क्या करो यार? घर में, घर में थक थक के बोर हो गया बहुत। रील्स भी बनाया। अभी जूस भी खाने के लिए निकल गया घर से। जंगल में जाना पड़ेगा। Oh. Chalo, thayar do. Hello. Oh, hengre. Chalo. Oh, hengre. Oh. Masali ar highway korai bra. Ses chin bai kwbal hamya tini boroi masa ya. Kharmisa. Ani jak boroi masa ya ni. Ani hala. Boroi masa ya di. Gobote o kosto wngjak tongkha. Pathor no kol khai thang. Abo phang bwswk naithok nai nai borsuk. Pura hani simi thang ang kai. Tokha khe naisingjak tei bwthai thai khe buphuru wngkha no hinwi mungno hinwi chana hinwi yang le mungkha hwnkhe phatis thangwi tula hwnkhe brum sa machaya. Oro dak duban o engo thejak oro agi themani oro kak thangbai kha. Norok bolong rok haino arna bai glak kha khi hai. Da. Sele tu de khaiba jebo bolong boroi chara re hebe di. Khi hai bolong bong thanga. No arna bai glak kha tamo. Boroi masa le hwnkhe sambo srang ya ta. Se srang no hwnwi boroi chana hwnwi hwnwi se. Boroi se gari hwnkhe ba. Ai wata jani se kasai thani. Aro asuk tongwi ni boroi masa langno. Biyang biyang boroi chana hwn twi habi kiba morok twi dono song chwngno nai nai di. Ang tu. Nwng tuta twi rok par wng di bai yango. Iyo ba do ache de. Na boroi boroi chana tupu asuk. Khita de. Nokha thasang tokha. Ekdom kiri kiri bos bo sikiri de. Ngo khaijak totra wng kori de. Gubura. Pathor mwlak tongwi kono hade. Pathor no hade sa khara khara. Misi boira hai khe mwlak tongo. Chwng mano. Yak bo sitra mani. Gong khikrok hai. Khina muchungo pathor khijani jaga tong. Ang si ma wngkha khiri.